Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha. Karbi Anglong along kedamtang aningkan long leke tharle pon adimalong kahumridam. Vosing ni phai ke thomar ni ada por phai ke papor malom tim Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy along ke do khan bosti lapen dodu koloni along kahumridam. Pinpur me kedamtang suri hini rainko raisi aningkan matijong achiklo ke tharle asai dengponlu. Labangso ke tharle tang adim along puthot kelang chari dam thuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangpen Karbi Anglong Autonomous Council EM Omar Singh Tiso aphan pin khatsi khan bosti lapen dodu koloni along humri dam thulu. Bangso ka humri dam along EM Omar Singh Tiso pen Japonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM MLA MSS Chairman atum chetong dunsi puthot labangso adim along kelang tarli pangching ponlu. Lasila bangso adim along non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopitong chingwai chingsai pedo ponji loni mua porsi chinipon ikpo. Kechengsi Traditional Village Court Sike Amai ke Pamanpon. Wo signify ke Thomarni Deopani MSC Constituency ke Parlo Nambor Nodi T State Auditorium Hall along Karbi Rongasar Amai Arnam Langpi Rongasar Havar Amai Ahin Pen Pater Piponsi Kechengsi TVC Mate Traditional Village Court Sike Amai ke Pamanpon. Traditional Village Court Bisar Kendar Sike Amai along Kecharipon Amai along Meipu Joy Singh Bela Pen Kongchon Bang Khor Singh Terang Pensi Alohi Pachini Pondu. Sonsi Kechengsi Traditional Village Court Bisar Kendar Sike Amai Alohi Sarpo Aman Pen Senior Advocate Sarthe Ronghi Advocate DS Lekhe Advocate Jiban Beatum Bisar Kendar Aron Kangsai Ajakong Aputhak Sike Kipipon. Bangso Seke Kipi Amai Long Deopani MSC Sorbon Kumar Telenga Lapen Rong Trok Sike Pratrok Arong Asar Atum Chetong Dunsi Kechengsi Traditional Village Court Seke Kipi Amai Ing Samjin Pen Pachun Ponlu. Bukajan Pensar Kurube, Karbi Anglong News. Traditional village court, Soputak Seke Kito Pado Arnilo, Sepiniladak Indoor Stadium Hemlong, Traditional village court Seke Non Dobomlo, Sidakato Chitong. Mana kecutang atum dolo, rongasar rongaciradon, negara sar penanglo brutenen penanglo busubasa penanglo kato ali penang cutong dolo, kanco tagli pasap iton penang cutong dolo, lapente nongriasar atum ta cutong dolo, nongriasar upangasar atum ta cutong dolo, kato kali rongasar bangkan nila mga nilejek number 76 Rong Foxikera truck and dak chitong dolo pini sa monit kato ari bang haruthom paru pi baglason rong asar bate rong chirak dunatum pini baso mailong nang chitong dolo sinon kato abi rong traditional village code nasan koson si kiklen kidam jima tapi najak kong gan sudoma pula so putak non si kipiton aja kong gele tungge 1954 la Karbi Anglong Autonomous District Karbi Anglong Autonomous District Administration of Justice Role 1954. So kiseng to naman kayo itong ajakong dolo. Sita sorkar ben itong pinangan kiklempon ng ito sita hala so pen klempon pachunod nito. Non kitogom sorkar tom gazette notification pipon sinon bangge rong asar tom traditional arong asar tom. Rong asar bangge take sorkari arong asar to dolo tente traditional arong asar to. Na bangge traditional arong asar tom tate hakoko ben Karbi arong asar bino tom. Atom handa non banghini ta bisala banghini yang bong cicok dulu citheng dulu la banghini amonita tribal amonit pulote la salam ki yang si thana long pidam dulu pulote thana pidam dulu te police investigation claim po tang dulu te charge sheet file po tang dulu te ako kodlong le dulu te kodlong bisar po la so bisar hot bang alang johangon je ne bange ne areng di sobang ta ke inglong aso le ben hala
lam hoi ki theng bang dang long asu bang hi teng long asu pon itu bang ke traditional ko long sineng sai nei pulote itu mane mane chidan nun long se kroi kri pulote lu high court long anda damuna so tha bang ke Meghalaya long do average lindo nongpur when state of Meghalaya na 2009 so I guess isi dolo aso case long da son tak thaklo ino da alu sup ino da sarpi dolo so supi phansi nek nang mai phan ki bori pini palam dolo ason pe amasi thana long case pichao thana long case pichao thibange ko police investigation claim lo claim that ben charge sheet file ten bange court long trial dam lo bisar lo court long bisar bom hona lang alu pilo then again long aso hala complain ki bang dang long aso ako hala victim ki pho bang dang long aso bang thom dang long aso bot long aso ako traditional court long eng sai long nei pusida alang dor khasto bang reject dalo na cause dalo correct dalo aso pasi abhi Guwahati high court long si kola so bang high court ke Meghalaya long ke avelang non ke dolo Meghalaya Guwahati high court long si ala optioning repeat dam thlo appeal dam lo se Guwahati high court long case sidan bang alang ni high court lo se Guwahati high court pen direction pilo la so case bang non pravenden ko inglong aso court long do nai busi abhi ke traditional district council court long do si ala sa case insai long dilo la si lahai bang ke litom ta sidan pon lote jagong na chilong ko si lahai bang litom echi har jak pon thek apu thak lo sida no mat bang Orissa along kedam voi atren kaprek atowar akrong anathu kedam rong ajok ahir ing tangrak pen kachingkoi ajok penang anatum apran kedam nang. Orissa long ri along Coromandel Express atren kedam voi aporahut kaprek kachileng bom atowar akrong anat kedam rong ajok ihu matren aphan ketong ahir kang tangrak ajok kachingkoi phit pen ajok bang trokebrai si amuni datum adimalong amat apran damnang nu lapen bang pharo sirkep amuni datum arengahu kisu Arenga huke so ke doana tum aphan tong se ko pen se ke lang asaya hem along an ponsi se lang pon bom lang. Labang so huni ke pho alam India Prime Minister Narendra Modi sitami arjulong si adi malong an kahumri dam pedupon. Lapen arenga huke so ke doana tum aphan se ke lang asay ahem along an sitami Prime Minister Narendra Modi humri dam si arenga huke so atum aphan aning pathitika. News Desk Report, Karbi Anglong News. Dwarbagori Press Club Batai Hiniapong Executive Meeting amai kepadupon. Vosingni phai ke thomarni Dwarbagori Press Club Meipu Bidda Singh Ingleng lapen Kongchon bang Rajastharon pen Japon si Pherangke do an chingrom si nonangke leji Vosingni phai pli arni pen ke koson si Pherangke atum ke claim ke dam nangji mapu bangso aputhak chingwai chingsai pedupon. Lapen Pherangke atum jasime Dwarbagori angkang kiduk ki songke do anatum aphan antami un an pen kachirap kachito dunji aphan si chingwai pon. Athe Dwarbagori angkang along ongdung adim ke Karbi arong along towar milang ke lele adim si do ulang. Lahai Karbi Anglong Tormaus Council pen kethek damlong lipin adim si tami press media pen pache thangji aphan si bor ipon pola pen ke kopima rat aki songke do an sitami Dwarbagori Press Club aphan nang birta lote nelitum nang humri ik poputa rat aphan pachini pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen aron ateng pen KPP pen ke claim ke dam adim an sitami nelitung un an pen ke rat ahong jai along ke paklang ji aphan bor ipola pen Dwarbagori Press Club along ke do apherang ke an aphan sitami rat atumta nang chingki nang chethan lote ajat aki songta cherabdon popusi meipu kongchon bang pen than pachini pon. Dwarbagori pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong News. Lagi Dwarbagori Press Club posi jasimet bang ini tu Dwarbagori constituency arat kaduk kami itu an pasti milik tu mahim pen dan Dwarbagori Press Club ahim pen anu tempat minyak klong pen apa sih kajian apa je lo nasi pini milik tu bangke dak Dwarbagori Press Club long kami kidam tang singkan itu Dwarbagori Press Club singpon lo lapen so club sing dat angbong pen kami milik tu pinang an ke jasimet lah Dwarbagori constituency arat lapen hawar arat kanan pinang itu development lapen la sokar penanggili scheme of thak ansa milik tu pinang an paklang ponlo lapen ke paklang ponlong kami ni tung chok do tahai po chok si do tahai po asihala so mom sami tung rat anglo sap so bang ke dia chang ponlo atai silo lapen pini la son ni tung nang tembong bang pom sitting la dan tung jasimet la Dwarbagori Press Club aklem bang tum kaddo ka be president secretary alang tung pen japon din si pini ni tum la jasimet la ni tum club matila press tum koson si eklem ke dam pon nai ma la so than ni tum pini chingki chingwai ponlo la sila tek pini tum ka chingki chingwai long pen tum ahin pen ka chi parai pon alam the bang ke la poson hello
Delhi rong sopi Jawaharlal Nehru Stadium along SBKF National Games 2023 kapatupon along sangpi Ratna rong hangpi alangli Karbi Anglong aradapan nongmi kevanpi Langpher constituency ke parlo bolong komaji bahoni adorso check R2 bongrok terang arong amikar sangpi Ratna rong hangpi SBKF Games ke pathu kibipon along nong e chepalong dunsi Assam lapen Karbi Anglong aradapan nongmi vanpilo Alang hi asar pi amen kadom terang pi lapen asar bura amen lagi karlitang longki ronghang. Sang pi Ratna ronghang pi alang li gold medal chepalong dun lagi 100 meters rally gold medal, 200 meters rally gold medal, 400 meters mixed males and females rally gold medal lapen long jump gold medal an chepalong dun si Karbi Anglong aradapan nongmi vanpilo. Kevang jilang along la puson ke patu na nanglin ben ko pisi kipu daming ji nilihin pen kipu ke janama muni dakai ke ineng ke hang plote theta theo aku ineng ke hang kam plote success la sinili tala son tho sinili neng ke hang a join si jad kam pus tame a time pen si time table se banai se nili ki thole yang si 5 baji busi tame ni advance se hodai ta thor si somar han school che thondon tiffin che banai he makam se claim la so time over bang nili hodai ta chematha si tala kapathu hena bang tani tengni pon pedet ako ani gang sam pusita meni usomar tuition che thondo na fit pusita meni field dam se exercise dam po ako somar school suti mari tuition suti bhota me usomar chewan po son sini hodai ta time table dam bom lola son thot sinon ke wangji doan uwe kemi tung musita me ineng ka hanga teng benjong si matha klempon ka selet bang pavedet pulote ineng ka hanga kam tapleng Kevang jilang along nangli abang so ka patu na kingkam ka chori pan Karbi Anglong ko mani kete giding panang li kerap chang la puson de non pu anabang ke nilitum phan lang fera ayam sar lekhe ke nang rabom lola sinon nilitum phan partnership nitum national game long gold medal one that benefit nilitum phan cm sar sitame nang art cholo nilitum phan luti beng an ben sitame nang thum don si alang len art cholo la sinon sitame asap so kerap doji bisi alang li nilitum phan nang pu